Aslama-nwen, merḥba yes-wen ar tkuzint n Kula. Ass-agi, Kula ad ken-tawi mebɛid, wa tsafer, wa tsafrem yid-s, ad nečč cwiya idurar n Leqbayel, wa nečč cwiya takuzint n Leqbayel, wa nečč aseww n Leqbayel, wa d-nesseww la pizza italienne. Am akken teẓram akk, la pizza teḥwiǧ la sauce tomate. Nekkini la sauce tomate sexdameɣ simple, d taẓidat. Ad ṭṭfeɣ ṭumaṭic, ɛla ḥsab la quantité la pâte. Rniɣ cwiya n zzit Kula, sewwayeɣ s zzit uzemmur, cwiya lmelḥ, ǧǧiɣ armi tefsi ṭumaṭic-nni. Si syenna, meḥqeɣ-tt, waliɣ cwiya ifelfel aberkan akked cwiya n zzit uzemmur, u teffeɣ-iyi-d ma ca Allah. Ur nḥemmel ara ad d-tban ṭumaṭic-nni, ccɣel, ma ad tt-tmeḥqeḍ akkenni, ad tt-yeẓḍ avant ad tt-yesseww neɣ ad tt-yerrapi. D ayagi kan, sinon teffeɣ-d acki-tt. Tzemrem ad s-terrem akk ayen nniḍen, ticcert, ad s-terrem kul yiwen acu iḥemmel, Kula tḥemmel-itt simple. Dagi tura ad d-uɣaleɣ ɣer la pâte. La pâte ddmeɣ-d la farine, ɛinek mizanek. La pâte-agi ulac tin isehyen am tagi, ulac tin bninen am tagi, ulac tin yerɛisin am tagi. Ad awen-d-iniɣ, siyit-tt-id, ẓriɣ belli la pâte n wass-agi ad ken-teɛǧeb. Dagi sxedmeɣ lfarina, cwiya lmelḥ, taɣenǧayt n sskeṛ, taɣenǧayt kkiɣ s temtunt, jemɛeɣ-tt s waman tiède. Ami tettwayem la texture ilaq ad tili ad temyisaq. La pâte-agi ilaq ad tili d taxfafant mliḥ, ilaq ad tili ad temmenṭaḍ deg ufus ma ad tt-tejmɛem. Mačči dɣa wen-tefsi, mais beṣṣeḥ ilaq ad tili am akka tettwayem. Si syenna zzit nettarra-yas-tt di taggara neɣ à la fin, di la fin ma tejmɛem akk la pâte-nwen. Ad tebdum ad tt-tnexzem d anexxaz, ad s-tessekcamem zzit. Atan dagi, qrib xemmeɣ-as lkas-nni n zzit. Ama twayem-tt akka tuɣal lisse, si syenna ad tt-terrem daxel uqedduḥ neɣ récipient neɣ ḥaǧa, i wakken ad awen-tayi. Atan amek i ilaq ad tili la texture la pâte, ilaq ad tili d taxfafant, u ilaq ad tili tefsi tebra akk i yiman-is. En même temps, zzit-nni nniɣ-awen ad tt-tessekcamem ciṭaḥ, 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 alamma tekfam qrib afenǧal-nni. D wagi i s-yettaken sser, lxeffa, yiwet lbenna, ur zmireɣ akk ad wen-tt-id-ḥkuɣ. Siyit-tt-id akkagi, ẓriɣ belli ad ken-teɛǧeb u ad tzuxxem yis aṭas. Si syenna, amek i d awen-d-nniɣ, ad tt-terrem ad tayi. Dagi ɣummeɣ-tt s usaci, rniɣ-as akkagi papier mouchoir kan sufella. Si syenna ad d-heggiɣ acu ara s-rreɣ daxel, acu akk ad décoriɣ la pizza-inu. Dagi, amek ad awen-d-sfehmeɣ, dagi ṭṭfeɣ afermaj, afermaj-nni n tḥejjurin. Si syenna bac ad t-ssefsiɣ, bac i awen-d-xedmeɣ, rniɣ-as cwiya n uyefki, u miksiɣ-t-id akka di lbramix, i wakken i yi-d-iffeɣ d axfafan, yeshel ma t-xedmeɣ akken di yeryaf-nni i awen di lxedma. Atan amek i d-iffeɣ, akken win iḥemmlen afermaj-nnes tgar akken, imi akken awen-yawi aṭas, akkagi ur wen-ittawi ara aṭas. Si syenna ad terrem daxel la poche-agi, i wakken ma terrem i la pâte-nwen, ad wen-d-iffeɣ yeshel, u ad ken-iɛawen di lxedma. S la façon-agi, yekkes-iyi leɛtab, u en même temps iɛawen-iyi di lxedma aṭas. Mi t-rriɣ akkagi daxel la poche à douille-agi, isehel-iyi i lxedma. Donc, ma d-iḥḍer ad bduɣ ixeddim, ad tebbiɣ ukessar, u ad leḥḥuɣ kan akkagi di yeryaf la pizza-nni, u yeshel ccɣel, mebla ma ttaddameɣ-d tifermajin, ad t-ttebbiɣ, ad cqecreɣ, d ccɣel irkelli. Si syenna ad d-heggiɣ afermaj ad s-rreɣ di tyemmast i la pizza-nni, nekk d wagi i tessexdam Kula. Wagi ur ixeṭṭu ara parce que ifessi, u yesɛa un goût acki-t. Ṣafi, iwa d wagi ad t-rrapiɣ, u ad t-heggiɣ i wakken ad t-xedmeɣ. Si syenna ad d-ddmeɣ, kul yiwen dagi ad inewweɛ akken i s-ihwa, kul yiwen s les moyens-ines, kul yiwen s wacu yesɛa. Dagi ṭṭfeɣ ifelfel akked cwiya, isem-is i s-qqaren, uzemmur, bbiɣ-ten irkelli. Heggaɣ kullec, attan la sauce tomate-nni amek i d-teffeɣ. Teffeɣ-d bninet, teffeɣ-d xfifet. Nniɣ-awen di la fin ma tebbukli tmeḥqem-tt irkelli, ad s-terrem cwiya n zzit uzemmur, u ad s-ternum ifelfel aberkan. Zeɛma akken tzemrem, zeɛma zɛiṭra, win iḥemmlen rriḥa n ticcert, nekk ur tt-ḥemmleɣ ara di la pizza. Win iḥemmlen tibṣelt, kul yiwen acu iḥemmel. Nekkini di la pizza ur ḥemmleɣ ara ad tt-xedmeɣ ccɣel n čekčuka. Xedmeɣ-tt d la sauce tomate simple. Même ṭumaṭic n tbewwaṭ ur s-rriɣ ara. Ǧǧiɣ-tt kan akken d la sauce tomate simple. Acu ttuɣ ur wen-d-nniɣ ara, rret-as taɣenǧayt n sskeṛ ɣef l'acidité-nni, i wakken ad as-tekkes. D ayagi kan. Sinon, ǧǧiɣ-tt simple. Am akka tettwalim, heggaɣ-d kullec, la pâte-inu tuyi, muqlet amek tuyi, tuyi acki-tt, axaṭer xfifet maḍi maḍi. Tura ad d-ddmeɣ, ad tt-rreɣ akk d tiqriṣin, bien sûr, ilaq ad yi-tɛawen cwiya zzit, axaṭer la pâte-agi, nniɣ-awen, xfifet maḍi maḍi. Ddmeɣ-d cwiya n zzit kan, sixseɣ-d kan ifassen-iw, dehneɣ-d ifassen-iw, i wakken ad iyi-tishil ma ad tt-xedmeɣ ur ttenṭaḍ ara akk deg ifassen-iw. Bien sûr, sser, sser i s-ifkan lbenna akked ugermec akked, amek ara wen-d-iniɣ, s udem yelhan i la pizza-inu, d awren. Ddmeɣ-d awren a yemma-s, qerṣeɣ-tt yis, u ǧǧiɣ-tt ad ters, syenna ad twalim amek ara kemmleɣ la vidéo-inu. Nekk dagi am akka tettwalim, ffɣent-iyi-d xemsa, et pourtant xemmeɣ kan ɛinek mizanek la farine. Ayɣer ɛinek mizanek? Parce que ulac deg-s les ingrédients-nni ay ijjinin ilaq ad ḥesbeɣ. Genre ulac deg-s timellalin, ulac deg-s ayefki, ulac deg-s la levure chimique. Juste awren, isem-is lfarina, aman, sskeṛ, lmelḥ, iɣes n temtunt. Donc wagi tzemreḍ s wallen-ik ad txedmeḍ. Nekk dagi ffɣent-iyi-d xemsa teḥbuyin n pizza, u ffɣent-d acek-itent. Dagi acu i s-ifkan lbenna, acu i s-ifkan le goût yelhan, akked ugermec-nni d awren-agi, iɛawen-itt mliḥ, yefka-yas ar daxel yeqqaqif mi sufella tettgermic, acek-itt am tin ad ntett di berra, acek-itt mliḥ. Dagi mi rsent irkelli teḥbuyin-nni, ciṭṭaḥ kan, qis kan amek ay iyi-tleḥḥu, ad ddmeɣ awren ad t-rreɣ ɣef le plan de travail, dagi awren xemmeɣ arqaq-nni. D arqaq-nni maḍi xedmeɣ. Si syin ad bduɣ ad tt-iṭaliɣ la pâte-inu, ilaq ad tili d tarqaqt, axaṭer ma txemmem d tazurant ad wen-d-teffeɣ d tamtunt. Ilaq ad tt-txemmem d tarqaqt maḍi maḍi, mačči dɣa maḍi maḍi am yimsemmen, mais akkagi ad tili d tarqaqt. Si syenna ad tebdum, imi tettwalim ad tenṭeḍ di le plan de travail, ilaq ad s-tettarram awren, maca ur wen-teqqars ma ad tt-id-trefdem. Axir ad tḥadrem di tazwara, ur wen-teqqars akk, axaṭer la pâte-agi nniɣ-awen-d xfifet maḍi maḍi. Si syenna ad tt-trefdem ar daxel le plat-nwen. Atan amek, voilà, ad kemmleɣ akk ad tt-qeɛdeɣ, ad twalim amek ad tt-refdeɣ ɣer le plat. Dagi ad wen-d-fkeɣ une idée amek ad tt-trefdem i wakken ur wen-tetteɣras ara. Ad terrem arulu-nni-nwen di tyemmast la pâte, amek ad tettwalim, di tyemmast n teḥbult-nni, u ad tt-id-qbibem ɣef sin. Si syenna ad tt-trefdem ɣer le plat-nwen normal, u ad teḥruredem kan s leɛqel arulu-nni. Si syenna, la pâte-agi nniɣ-awen xfifet. Amek ara txedmem? Voilà, ad tḥerkem kan, ad tḥukkem. Semḥet-iyi. Ad tḥerkem kan sniwa-nni-nwen, u la pâte-nni ad tuɣal ccɣel ad tennekmac cwiya, tekmec. Si syenna s ufus-nwen ad tt-tjebdem, u ad tt-tqeɛdem akk akkagi, wakken ad tt-id-tawim annect n sniwa-nni, mačči ad wen-d-teffeɣ d tamecṭuḥt. Si syenna ad ddmem afermaj-nni, u ad s-terrem akk si rrif, ad d-tḍewrem akk yis, am akka tettwalim, ad d-tḍewrem akk yis rrif-nni. Nniɣ-awen-d s la méthode-agi pratique, yerna teshel maḍi maḍi, am akka tettwalim. Ilaq ad d-tawim akk le tour n la pizza-nni, i wakken-nni ad wen-d-teffeɣ acek-itt. Win yebɣan aṭas ufermaj, ad s-yerr aṭas ufermaj. Win yebɣan ad s-t-yerr d imerṣunen, ad s-t-yerr d imerṣunen. Kul yiwen ad ixdem amek yebɣa. Si syin ad kumaṣiɣ ad spliyiɣ leryaf n la pâte-nni, ilaq-iyi ad ɣummeɣ akk afermaj-nni. Ilaq ad s-tessitem cwiya, i wakken ur wen-tetteldi ara ma tettewwa. Win d-iwwḍen ar dagi, ad s-iniɣ ad k-ibarek Rebbi. Win d-iwwḍen ar dagi, ad s-iniɣ ṣafi tḥemmleḍ Kola. Ad wen-d-iniɣ yettut-as j'aime, yettut-as commentaire, ay d-issayen la vidéo-agi, ncallah. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, tanemmirt, tanemmirt. Axaṭer tɛawnem-iyi, axaṭer tebɛem-iyi, axaṭer teǧǧam-iyi-d les commentaires i yi-d-issayayen, akken i qqaren, le moral-inu, parce que wa d nekkni aql-aɣ ad nettɛetab, ad wen-d-nettak les idées, axaṭer mačči kif kif ma tessewweḍ i iɛeggayen, ad tessewweḍ din din yekfa, mais akkagi ad tettfilmiḍ, txedm le montage, sefhem-d, rẓ aqerru-k. Ncallah ya Rebbi kan acu wen-d-sfehmeɣ, yettaweḍ-iken-in akken ilaq lḥal. Voilà, d ayagi kan i d asirem-inu. Ssarameɣ kan ma wen-d-xedmeɣ la recette, tessiyam-tt-id, tferḥem yis, d ayagi kan. Tura dagi mi kfiɣ akk afermaj-nni, ad d-uɣaleɣ ad s-rreɣ la sauce tomate. Muqlet la sauce tomate-nni amek i d-teffeɣ. Teffeɣ-d acḥal ẓidet, ur tesseqbar même pas, xaṭer ma s-terreḍ ṭumaṭic n tebwaṭ, d tin i yesseqbaren. Mais akkagi ur tesseqbar ara, ur xfifet, ur teffeɣ-d bninet aṭas. Si syenna, s upansu, bac akken ad tɛawneḍ, ilaq ad terreḍ i leryaf, ur s-ttarrat ara, isem-is i s-qqaren, la sauce tomate, llan wigad i tt-yettarran akk la sauce tomate. Nekk ttḥemmileɣ iran-nni ad d-banen d icebḥanen, u ad d-banen, amek qqaren, ad d-banen, ṣafi xuyfen ɣef tyemmast-nni. Dagi tura nniɣ-awen-d dagi, win yebɣan ad s-yerr les champignons ad s-yerr, le poulet, le thon, kul yiwen ad yerr acu yebɣa, kul yiwen d tazmert-is, kul yiwen d ayen yesɛa. Am Kula dagi ddmeɣ-d ayen umi zemreɣ, xelṭeɣ ciṭṭaḥ akk akin akka, i wakken kan ad wen-d-fkeɣ les idées, i wakken ad tt-id-txedmem. Voilà, dagi rniɣ-as cwiya n le thon, si sina ad s-rreɣ afermaj sufella, ad s-rreɣ akk afermaj-nni râpé sufella, u ad t-awiɣ ɣer le four i wakken ad d-teww. La pizza-agi, ssewwayeɣ-d zik-nni, d'ailleurs, xedmeɣ-awen-d plusieurs recettes di la chaîne, mais la recette-agi, ad wen-d-iniɣ, ay akken i d-ḥkiɣ fell-as ur d-ḥkiɣ ara, axaṭer yeɛmer, yeɛmer i tt-id-seyyaɣ akkagi, la première fois i seyyaɣ-tt-id yid-wen, ami walaɣ la résultat-ines tettwehmi-yi. Arraw-iw, d'ailleurs, ur d-filmiɣ ara amek i yaqleḥ ay la fin-nni, parce que asewway-a ɣas tten ur ten-qḍiɣ ara. Tellement telha, ad ttrajun kan tinna nniḍen ad d-teww. Ṣafi, ur yi-ǧǧan ara, ur yi-ttaken ara lweqt i wakken ad kemmleɣ afilmi. Dagi ad wen-d-fkeɣ une idée bac i wakken ad d-ḥerqen yiran-nni u ad d-ddurin d izeggaɣen. Nekk taqerɛet-agi sexdameɣ-tt kan i ccɣel-agi. Donc, ččureɣ-tt d aman, wa spumpuyeɣ kan yeryaf-nni, ur spumpuyeɣ ara tayemmast-nni. Yeryaf-nni kan anda akken yella urekti-nni, i wakken ad wen-d-ddurin, wa wen-d-fken la couleur icebḥen. Si syenna ad teddum yid-i, ad nruḥ ad tt-nerr ar lfur, i wakken ad twalim amek ad d-teww la pizza-nneɣ. Mi tt-kfiɣ akk dayen swejdeɣ-tt-id, nniɣ-awen ad tt-nawi ar lfur, nekkini rriɣ-tt di lfur-agi n ssaɛada. Lfur-agi, wen-d-iniɣ, win i t-yesɛan yesɛa lkenz deg uxxam-is, yesɛa lḥaǧa yelhan. Wen-d-iniɣ, rriɣ-tt di l'étage-nni n wadda, acu ilaq ad s-tesneqsem i ufurnu-agi, axaṭer tella times teǧhed, ṣafi ilaq ad s-tesneqsem surtout lǧiha-nni n wadda akken ur wen-tcewweḍ ara. Même sufella ad s-tesneqsem, i wakken ad wen-d-teww swaswa kan. Wayit amek tcuf, wayit le résultat i d-iffɣen, isewhem-iyi, ad teffeɣ-d acki-tt. Ad ken-ǧǧeɣ ad teslem i ṣṣut n la pizza-agi. Iran-agi, kul yiwen amek i ten-iḥemmel, wa iḥemmel-iten ddurin mliḥ, wa iḥemmel-iten normal kan, nekk ǧǧiɣ-ten kan normal. Attan la pizza-inu amek d-teffeɣ, dommage, dommage, deg yiḍ i wen-d-nniɣ i d-ttfilmiɣ, la lumière cwiya kan. Sinon, wen-d-iniɣ teffeɣ-d top du top. Teffeɣ-d acki-tt, teffeɣ-d, akken qqaren, ad wen-d-iniɣ, ččan ur ṛwin ara, axaṭer telha mliḥ la pâte-ines, en même temps tesɛa yiwet lbenna acki-tt. Ṣafi, ad awen-d-iniɣ, siyit-tt-id, sferḥet iɛeggayen-nwen, partajit-tt akked leḥbab-nwen. Win yesɛan lfur n ssaɛada, yesɛa lkenz deg uxxam-is, isekcem-d lferḥ s axxam-is. Isem-is kan lfur n ssaɛada, d isem-is i d awal-is akken qqaren, isewway kullec, u win ad d-tesbeḍ deg-s, top du top. Ad d-refdeɣ la pizza-inu, ad tt-twalim acḥal xfifet, acḥal yeqqaqet, ur teqqur ara, teffeɣ-d acki-tt. Surtout ad tt-teččeḍ akken teḥma, ad wen-d-iniɣ, muqlet, ma tecɛeḍ s wadda, s yeɛqel, wayit amek d-tewwa, même sufella tewwa kan akken yelha. Smaḥ, smaḥ kan d la lumière, twexxed-iyi la lumière, ma yi-d-deg yiḍ, cɛaleɣ zeɛma la lumière, le portable, mais beṣṣeḥ ur yi-d-teffiɣ ara l'image amek i tt-tebɣa Kula. Bac ad wen-tt-in-sseḍsiyeɣ, l'image n ṣṣeḥ. Smaḥ, smaḥ kan, ma wen-d-iniɣ ṣṣeḥ di la pâte, ṣṣeḥ di lbenna, ṣṣeḥ di les résultats i d-iffɣen. Dagi ad sqerbeɣ ad wen-tt-id mliḥ, wa tt-twalim. Ncallah ya Rebbi ad tt-id-tessiyem. Ncallah ad yi-d-teǧǧem les commentaires, wa yi-d-tinim ma teɛǧeb-aneɣ. Ad wen-d-iniɣ, s la pizza-agi yelhan, ad wen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna, ǧǧiɣ-ken di laman, à la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa uḥnin. Ur tettut ara Kula s j'aime, ur tettut ara Kula s commentaire, ur tettut ara s les partages. Ɛawnet weltma-twen Kula.